Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, neɣ tadwilt iswi n JSK, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, nuɣal-d tikkelt nniḍen s lferḥ d ameqqran akken ad neqqim kra n tegnatin yid-wen, wa d-nawi isallen ɣef wayen d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, i d-iḍerrun daki di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer tiswiɛin, ayen nufa ad t-id-nawi, ad t-id-nesdukkel ar dakini, bac ad tessnem akkit d tajmaɛt, akka i d le principe n tejmaɛt zik, kul tameddit ad d-mlilen i tejmaɛt, kul yiwen ad d-yawi d acu yesla, d acu yeẓra. C'est le même principe i d-nerra dakini s ttawil n YouTube. Donc, ad d-nawi ɣef leqdic n JSK, ad d-nawi ɣef leqdicat nniḍen, ama deg yidles, ama di tmetti, ama d ayen nniḍen. Ad qeɛdeɣ akin iman-iw, bac ad d-ibin akini. Voilà. Tanemmirt-nwen, surfut-aɣ. Nxeddem de façon simple, mais nous, on espère belli ce sera quelque chose d'utile. Donc, i tikkelt nniḍen s lferḥ d ameqqran, ara d-qqimeɣ yid-wen akka dakini, akken ad d-nawi d acu i d-illan d amaynut ass-akini, ama deg waddal, ladɣa tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, ama deg wayen d-iḍerrun neɣ ara d-yeḍrun, ladɣa tifaskiwin i d-itteddun zdat-neɣ, u diɣenni ayen yettqelliqen akka am temsalt n tmes, les accidents, ibaxixen iberdan i d-ittilin. Donc, c'est avec plaisir que, encore une fois, on se retrouve devant vous pour regrouper quelques informations utiles, comme dans le principe de tajmaɛt, dans nos villages, chaque soir, les gens, les paysans jadis, se retrouvaient à tajmaɛt, chacun racontait ce qu'il a vu, ce qu'il a entendu pendant la journée. C'était le journal du village, le journal uniquement de, voilà, un journal regroupé entre les gens de même localité. Donc, nous, le YouTube nous permet de faire ça. On va parler de la JSK. Il y a eu une conférence de presse aujourd'hui. Il y avait deux, trois responsables, Chérif Mellal, le président, le porte-parole de la JSK, Mouloud Aïboud, et également l'entraîneur, le coach, comme on l'appelle, Hubert Velud, qui ont disserté avec les journalistes venus à cette conférence de presse au siège de la JSK. Donc, ad d-nawi ɣef la JSK, ladɣa timlilit d tɣamsa, anda i d-wwin yimḍebbren imezwura neɣ ɣef uqerruy n terbaɛt-akini, la JSK, Mass Crif Mellal, aselway n la JSK, Mass Ɛibud Milud, win iheddren s yisem n la JSK, neɣ porte-parole officiel, akka t-id-nniɣ uqbel, akked yeɛni usleɣmay Hubert Velud, i d-wwin-d awal ɣef wayen yeɛnan la JSK, leqdic-ines, aheggi-ines ladɣa akk d terbaɛt Lmerrix n Sudan, ass n 9 ɣuct akini ara yebdun azekka, normalement. Donc, ad yebdu azekka waggur n ɣuct, ass n 9, ad d-tili temlilit akini deg unnar l'unité maghrébine di Bgayet, donc Bougie, waqila ɣef 9 n yiḍ, ma ur ɣliṭeɣ ara, surfet-iyi. Donc, wwin-d awal ɣef aṭas n leḥwayeǧ, tlufa, wwin-d ɣef terbaɛt n la JSK, ladɣa kul yiwen d acu i t-id-yewwi. Ad d-iniɣ kan, imahat, Mass Velud yewwi-d ɣef ileɛɛaben, amek i préparin, d acu i préparin, d acu ar wanda tessaweḍ terbaɛt, amek i tt-id-ihegga, amek i tleḥḥu. Donc, tamezwarut kan, inwet-iyi-d wid d-ikecmen dihin i le Top Chat, inwet-iyi-d ma yella ṣṣut iqeɛɛed, ma yella yiwen yezmer ad iyi-d-ifk kan akka un petit mot belli le son il est bon ou non. Il vaut mieux vérifier avant qu'on démarre complètement l'émission. Donc, si le son, vous entendez bien, on continue, sinon, au moins, on va le régler. Donc, voilà. Donc, le coach, merci Mazir, c'est bon. Donc, c'est bon, on continue. Donc, Velud, il a axé son intervention et il a répondu aux questions des journalistes sur l'équipe, sa préparation, les joueurs, leur performance, comment ils voient El Merrikh, et cetera. On va écouter un petit morceau ensuite, j'ai dit un petit morceau, un petit passage de son intervention. Donc, voilà. Donc, Velud ihḍer-d ɣef ileɛɛaben surtout, amek i heggan iman-nsen, amek i xedmen, amek i ttheggin diɣen i temlilit-akini contre Lmerrix n Sudan, amek ara d-tili temlilit-akini. Ma d Crif Mellal yewwi-d awal akka ciṭuḥ kan, ur iɛeṭṭel ara aṭas ɣef les sanctions, yesmekta-d les recours i texdem la JSK dans la légalité. On attend, yenna-d nekkni nexdem ayen yellan fell-aneɣ, d aya kan izemren ad t-id. Ma d Mass Ɛibud yuɣal-d ɣef les projets n la JSK, iger-d tiɣri diɣenni i yimsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters n la JSK, amek ilaq ara ddun, ma bɣan, ma ḥemmlen tarbaɛt-nsen. Ad nuɣal akkit ɣef wayakini. En attendant, ad nawi kra les informations akka précises, donc, ciṭuḥ ciṭuḥ ad tent-id-nawi, les informations akini. Aql-aɣ icebba-yi-d Rebbi ad truḥ trisiti, surfet-iyi, il y a une chute de tension chez nous actuellement, il y a une chute de tension et il y a risque de coupure. S'il y a coupure, je vous dis avec nos excuses, il y a risque de coupure de l'électricité, donc de la connexion. Je sens que ça allait couper. Bon, ça a repris. Apparemment, on est sauvé pour un temps. Voilà. Mais je vais aller rapidement. Pour Massoud Jouma Kocha. Donc, voilà son nom véritable. Donc, celui-ci, il est qualifié donc pour jouer contre le NAHD. Il n'y a aucun problème. Je vais aller rapidement aux informations. Alors, directement les informations. Donc, Massoud Jouma Kocha, donc, le Kenyan i d-tewwi la JSK, ad ilɛeb contre NAHD, mais contre Lmerrix ur ileɛɛeb ara, arma d le deuxième tour, ma tqualifié la JSK, le deuxième tour, ad ilɛeb. Pourquoi ? Parce que il y a eu un retard dans la qualification. Voilà. Timlilit contre Lmerrix ad d-tili deg unnar n l'unité maghrébine n Bgayet, d amkan anda azal n 18000 les tickets i d-imprimin bac akkenni ad ḥeḍren yimferǧen n la JSK, d wid iḥemmlen le football, c'est pas uniquement les supporters de la JSK, wi bɣan ad yerzu, ad yerzu, comme tout citoyen. Akeččum ɣer lestad s 500 idinaren, 50000. Dagi Tizi Uzzu ad zenzen la moitié n les tickets-akini, lmeɛna-s 9000 les tickets ad nzen dakini à partir n wass n ttlata, donc ass n ttlata, bien sûr, ad yili daki deg unnar umenzu n novembre. Iger-d tiɣri ɣef wayakini, umbeɛd ad awen-id-nesɛeddi Ɛibud, xas ma teslam-as i la vidéo i d-nessufeɣ uqbel aya, uqbel l'émission-akini, d acu i d-nnan, mahat teslam-as. Ayen d-wwin diɣenni imḍebbren-akini, wwin-d ɣef Fiston, Fiston ad yuɣal ar la JSK. Crif Mellal yenna-d la JSK di tama-s, texdem lwaǧeb-is, texdem tout le nécessaire bac ad yuɣal Fiston, imi ur ssawḍen ara ad d-yaf un employeur anda nniḍen iwumi ara t-tessenz. Diɣenni Crif Mellal yewwi-d ɣef la sanction, yenna-ak nekkni akka wen-t-id-nniɣ uqbel, la sanction donc i d-yeɣlin ɣef la JSK, ɣef asmi akkenni di juin iɛeddan, yella-d wawal, yenna-d nekkni nexdem tout le nécessaire, nexdem-it, on devait faire un recours en 48 heures, on l'a fait, nutni normalement en 48 heures ad d-rren leǧwab-nsen, mazal, yenna-yak nettraǧu, voilà, nettraǧu kul yiwen amek ileḥḥu, amek i tleḥḥu temrilt-ines neɣ ssaɛa-ines, tamrilt, ssaɛa qqaren-as tamrilt, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà. Ayen d-nnan diɣenni, awal i d-yellan ass-akini, d tuɣalin ara d-yuɣal ulaɛab Malik Rayaḥ, ad d-yuɣal, donc c'est la 10e recrue n la JSK, ad d-yuɣal donc ɣer la JSK, ad yuɣal ad yelɛeb di les rangs n la JSK, donc c'est la 10e recrue, d alaɛab wis 10 ara d-yekkin di tama n la JSK, donc di terbaɛt n la JSK. Donc d wikini i d isallen i yeɛnan la JSK, umbeɛd ma tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem pour plus de précision, nezmer ad tent-id-nawi, en même temps ad d-nsel i les sonores i d-nhegga, ur nezmir ad d-nesɛedday les vidéos, donc nezmer ad d-nesɛeddi les sonores, xas yeɛni on peut essayer akkagi, mais ça va être imahat difficile bac ad d-nesɛedday les vidéos, wama ad tent-id-nesɛeddi sans problème. Ad nseyyi akka, surfet-iyi, ad seyyiɣ ad d-ssaliɣ ma yella wamek ad d-nesɛedday les vidéos, mais la qualité, ur wen-ttḍemmaneɣ ara la qualité les vidéos, je vous garantis pas, parce que nesɛedda-tent-id diɣen déjà di la chaîne-agi-nneɣ. Donc ad nwalit, surfet-iyi dqiqa, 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 anda-tt, voilà. Ad nsel ma tebɣam i Crif Mellal d acu i d-yenna ɣef les sanctions. Ẓriɣ akken ma nezmer ad t-id-neṭṭef akken i tlaqa. Surfet-iyi, voilà, ɣef les sanctions, imi steqsan d acu i d-yenna ɣef les sanctions. Voilà, Crif Mellal, d acu i d-yenna ɣef les sanctions. Voilà. Hata, imahat ad s-id-nsel, si c'est possible, akkagi, akka, akkagi, ad nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna imi steqsan f les sanctions. Et on parle aussi du président Mellal, on l'a sanctionné de 2 ans, donc il a écourté, ça fait le mois de juin, après. Aṭas la polémique di Ǧtaybi. Normalement, le règlement intérieur, la commission, la ligue, discipline la ligue, il est clair. Mais après le verdict, ça a 48 heures pour répondre. On a répondu dans les délais, les délais 48 heures, mais c'est la 48 heures, et voilà. On va à autre chose. Débat, inchallah, c'est Voilà, d wagi d awal i d-yewwi Crif Mellal ɣef Donc, ɣef wayakini, ɣef temsalt les sanctions, xedmen les recours la JSK, meɛna pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen, aṭas n wawal i d-yettilin bac akken imahat, imahat, nenna-d imahat, ad mḥunt les sanctions-nni, ur neẓri ara, ma iban-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. D acu i d-yenna diɣenni Mass Crif Mellal, yewwi-d ɣef l'homologation n l'stade. Acu ɣef, d acu yeḍran bac ur d-telli ara l'homologation n l'stade le 1er novembre? Ma tebɣam, ad s-id-nsel diɣenni i Crif Mellal d acu i d-yenna ɣef wayakini. On attend, ça fait plus d'un mois qu'on attend que la commission de la CAF pour homologuer le stade. C'est la commission, on a pas le DJS, la direction de la JSK, on a travaillé ensemble sur le stade, la commission de la CAF. La commission de la CAF pour valider l'homologation du stade 1er novembre. Mbeɛd, wala lweqt i ḥaṣan ɛemmi Ḥmed, la commission la CAF ur d-tusi ara. Mbeɛd, on a choisi ce stade, mbeɛd nextar le stade Dimitri Maghrébin, c'est par rapport, voilà, le stade qui nous convient, on a consulté le staff, tout ça, on a pris une décision, on a fait, et c'est chez nous. Donc, même si la commission valide le 1er novembre, c'est fini, c'est bien. Non, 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 mais là, ils ont validé le deuxième tour, Inch'Allah, un qualifié. Là, c'est juste. Mais pour le premier tour, c'est déjà, c'est déjà, c'est tranché, tout a été organisé, tout a déjà Voilà, d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef l'homologation du stade. Donc, ad d-tili temlilit di Bgayet, akka t-id-yenna Crif Mellal. Yuɣal-d dɣa ɣef wayakini Mass Ɛibud Milud, yewwi-d awal ɣef temlilit-agi n Bgayet, anda i d-iger tiɣri les supporters, yessefhem-iten-id, surtout wid ara d-yaɣen les tickets, ad ḥadren ad ẓren anda d-ssaɣen les tickets, ma ulac ad awḍen ar dinna, imahat les tickets-nni, c'est de faux tickets, yezmer lḥal ad d-yeḍru wayakini. Donc, yenna-yak, ḥadrut, ẓrut anda ara d-taɣem, meɛna ilaq ad terzum ar stade 1er novembre. Dinna c'est officiel, les guichets, dinna ulac wa ken-ikellxen. Donc, les tickets, rzut ar dinna. Ma tebɣam ad nsel i Mass Ɛibud, d acu i d-yenna ɣef wayakini, surfet-iyi dqiqa, parce que xedmeɣ manuellement, donc, ad nsel i Ɛibud d acu i d-yenna akkit ɣef wayakini. Slut-d i Mass Ɛibud Milud d acu i d-yenna ɣef wayakini. Une place, il y a 50% à Bgayet, 50% à Tizi Ouzou. Donc, c'est des billets électroniques. Donc, ɣur-wat lḥal iman-nwen, ur ttaɣet ara n'importe quoi, parce que vous risquez de ne pas rentrer au stade parce que c'est des billets électroniques. Donc, le marché noir, le trafic, ḥadret iman-nwen, alors c'est des billets officiellement. Donc, c'est bien, Inch'Allah, di Bgayet, Inch'Allah, kan nexdem agmuḍ igerrzen, meɛna nettkel fell-awen, ama d kunwi, ama d imferrǧen ad d-yasen akk si tmurt n Leqbayel. Ilaq ad nemɛawen akk i wakken ad nexdem agmuḍ igerrzen, i wakken ad nɛeddi ar leḥric wis sin. La vente mardi. Les points de vente. Les points de vente, En fait, la procédure d'attente, c'est important, donc, et comment ça s'est organisé ? Un début mardi, c'est ça, Monsieur le Président, du stade du 1er. Les 50%, les 50% réservés aux supporters de Tizi Ouzou, 50% des autres, di Bgayet, C'est-à-dire, les supporters, le même jour, le même jour, pratiquement. Donc, c'est-à-dire, c'est des billets électroniques, les tickets, mais voilà, Monsieur, jusqu'au jour du match. Les supporters, le drapeau, ça va être pas, je suis sûr que on a préparé une défense, mačči nekkni, ad ixedmen lḥaǧa, mačči nekkni, ad nili kan i wigad yesɛan tasemsalt, i wigad i yebɣan ad qeḍɛen i Barcelona, ad ten-hennin, akken ad tḍur di Bgayet, ulac ccwal, ulac ur d-yettawi, ulac ccwal, uɣen tanumi i Barcelona, ad yesɛu ttawin-d senjaq, ttawin-d leɛlam, Voilà, d waki i d awal i d-yewwi Mass Ɛibud Milud, teslam-d d acu i d-wwin. Ɣef waya mazal ad d-nuɣal ar Ɛibud, d acu i d-yewwi. Nniɣ-awen, c'est instable un peu l'électricité ass-akini dagi ɣur-neɣ. Donc, j'ignore comment ça va se passer s'il n'y a pas de coupure de la connexion, s'il n'y a pas de coupure d'électricité. Donc, à vous le micro. Si vous voulez appeler, vous êtes les bienvenus. Sinon, on passe aux informations à caractère général. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini srid, mulac ad nɛeddit ɣer yisallen yemxalafen sya u sya, donc, ad d-nawi isallen nniḍen yeɛnan dakini tamurt n Leqbayel, tamdint n Tizi Uzzu, d wayen nniḍen, kra kan isallen i d-nuqem dayen yeṭṭef-aɣ ccɣel, la conférence de presse akini, d ayen i ɣ-yeǧǧan ur nessaweḍ ara ad d-nawi un maximum d'informations ɣef waya. D acu ad d-nawi kra isallen. Balak ad d-nebdu s usali akini n waman yettnuzen. Aman yettnuzen, nini kan, tameddit akini, nerza bac ad d-nawi aman, les fardeaux n waman, akken teẓram, ttnuzen gar les grossistes, azal n 14500 ar 15500, ça dépend les marques. Yiwet la marque, ur d-neqqar ara anta, azekka ad teẓrem, ad teslem. Win yettlivrin aman akini, yeṭleb deg les grossistes bac ad s-xellṣen uya d ttawilat-nni, donc, i fi d-srusuyen les fardeaux, yenna-yas ilaq ad txellṣem, d wikini i d-tettwalim akka dakini. Donc, yenna-yas ilaq ad ten-txellṣem, d ayen i yeǧǧan ad ssalin yiwet lmarka, donc yiwen n livreur kan, ad ssalin i lmarka-nni, azekka ad tt-id-découvrim imahat, ad taweḍ ar 17000 i ufardu. Lmeɛna-s ɣer, ma yella les grossistes 17000, lmeɛna-s les détaillants ad tt-id-taɣem 19000. Ma yella ufardu, ma yella tettaɣem-tt-id ufardu 19000, ilaq ad tḥesbem belli taqerɛunt n waman yiwen n producteur, umbeɛd netta ara iqellben ɣef waya d acu i d lmuckil. Bla ccek, taqerɛunt n waman yellan tettnuz tinna n litre d nnefs, yettnuzen 3000, bla ccek ad tali ɣer 4000, u ayakini yezmer ad s-id-yawi lmaḍerra akken yezmer imahat ad tent-ssaɣen yimdanen. D acu kan, bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, ha-tt-a ssebba d wakini, ifakturi-yasen le livreur, ifakturi-yasen ayen akini, donc, ttawil akini fi srusuyen les panneaux, neɣ amek i sen-qqaren, ifisrusuyen, les fardeaux-nni, alors yezmer ad ten-yerr normalement, ad ten-yerr, ad iɛiwed ad d-ilivri yes-sen, chaque fois il livre, ad yerr une quantité, netta yenna xaṭer ad ten-txellṣem, wayakini yeǧǧa les grossistes ad ssalin ssuma i yiwet n lmarka n waman, ur d-neqqar ara anta, ad neǧǧ azekka ad teẓrem aniwa. Voilà, donc ad ilin waman-akini, lmarka n waman-akini, ad tili, ad tali ssuma-ines. Donc, nebɣa ad t-id-nini wakini, parce que teḍra-yaɣ-id tameddit-akini, d yiwen n lexbar, c'est toujours bon à dire. Tameddit-agi diɣen ffɣent-d kra n ttṣawer, mazal times, times txeddem iɣeblan i tamiwin yemxalafen. Dagi kan rrif n Tizi Uzzu deg ubrid n Ccufa i yettawin ɣer Yilluyen d Buzgan, teɣleq pratiquement ubrid, imi times tekker akkit deg yigran-nni yellan dinna, u tegla akkit s uhacur, s winna, tammi yeɣleq ubrid, ddexxan, yeqwa ddexxan, teqwa tmes. Donc, times-akini ilaq imdanen ad as-id-afen, ama fersen igran-nsen, tiyi ur tettawaḍ ara ar wayakini. Voilà, lexbar i d-yeffɣen diɣenni ass-akini, tudrin i d-ittekkin i temzizzelt n Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt, neqsent aseggas-akini, ḥaca 57 tudrin i d-yekkan, i yesseǧlent iman-nsent bac ad d-ikkin i temzizzelt-akini. D acu d ssebba? Ur neẓri ara exactement d acu n ssebba. Xas akkenni, imahat gar ssebbat i yellan, imahat kukran aseggas-akini, c'est vrai, beddlen les responsables i ibedden ar tseqqamut itabaɛen ayakini, u diɣenni, aseggas-akini imahat, avec la crise i d-yeḍran, la crise économique, et cetera. Donc, imahat kukrant kra n tudrin, ad ruḥent ad d-ikkint, umbeɛd ur d-tteffɣent ara, neɣ llant ssebbat nniḍen, voilà, u diɣenni même les programmes-nni, est-ce qu'ils vont être respectés? Ur neẓri ara. Lmuhim, yeffeɣ-d s wudem unṣib d aselway n tseqqamut-akini, i d-yewwin awal di radio n Tizi Uzzu, yenna-yak, il y a un recul, pratiquement plus de 50% par rapport ar useggas n yilindi. Aseggas n yilindi waqila 108 neɣ 109 neɣ 117 akk ya n tudrin i d-yekkan. Aseggas-akini ḥaca 57 tudrin, tuddar neɣ tudrin, neqqar tudrin, neqqar tuddar i d-yekkan. Ad nernu kan ad d-nini diɣenni, ya icuba-yaɣ-id Rebbi acḥal ayakini ur d-temlal ara l'administration akked l'APW. Donc, il y a un froid gar l'administration, lwilaya, lwali, akked l'APW, ama d lebɣi, le froid-akini ilaq ad t-id-sseḥmun, ad t-sseḥmun cwiya, ad kksen le froid-akini ma llan wid iferrun, axaṭer mulac d lexsara diɣenni i lwilaya n Tizi Uzzu, donc ilaq tamsalt-akini ad tettwikkes. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen ara wen-id-awiɣ, balak ad d-nawi ɣef kra n tmeɣriwin, tfaskiwin, azekka dɣa, azekka tella yiwet, mačči azekka, slazekka, ass n lǧemɛa-yakini, yella usensi n Peḍrun Ṭhur ara d-texdem taddart n Zugga, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, voilà, ad d-yili usensi n Peḍrun Ṭhur, lǧemɛa tamezwarut n ɣuct. Donc, ad tt-id-tebɛent tlata lǧumaɛt nniḍen, ad d-yili usensi-yakini di tama Peḍrun Ṭhur, i d-izgan i tqacuct n Ǧerǧer, à 1870 mètres. Ma diɣen di la zone-nni kan, di taddart n Tizit, taddart n Ṭaleb Rabaḥ, ad t-irḥem Rebbi, wa t-iǧɛel Rebbi d at lǧent d ṛṛeḥma. Nḥemmel-it Ṭaleb Rabaḥ, yiwen n urgaz iɣenna ccna n tirrugza, akken qqaren. Donc, ad t-yerḥem Rebbi. Taddart n Tizit ad texdem asensi n tagurt n teẓgi. Voilà, akka i s-semman. Donc, d yiwet lɛada dinna ɣur-sen. Donc, ad d-yili yiwet tmeɣra, asensi-agi-nni ad iḍul ɣef sin wussan, ass n 2 akked 3 ɣuct-agi-nni ara d-yili wayagi-nni. Taddart-agi n Tizit tger-d, tɣiwant n Ililten tger-d tiɣri i lɣaci, wi bɣan ad yerzu ar dinna, ad yeḥḍer tameɣra-agi-nsen, usmekti-agi-nni, asensi n tagurt n teẓgi. Voilà, donc, wi bɣan ad yerzu ar dinna, dinna i tama, bla ccek, Tizit, Ililten, Iferḥunen, akked tama-nni, bla ccek dinna yella cwiya tesmuḍi, ma d nekkni dagini nerɣa, nerɣa s 39 ɣer 41 les degrés ass-akini i yewweḍ lḥamu dagini di temdint n Tizi Uzzu. D wikini i d isallen i d-ḥawceɣ ass-akini, ma tebɣam ad d-ssiwleɣ, asawal ɣur-wen, mulac, a wen-iniɣ dumtum fi riɛayat Llah wa ḥifḍih, akken qqaren akkenni i tilivizyuwat, akkin-nneɣ i nesɛa dakini. Voilà, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ur ẓriɣ acḥal yid-wen, ad waliɣ dakini, voilà, wi d-yekkan yid-neɣ dakini, wi d-ikecmen akkit. Walaɣ Myriam Ḥaǧaǧ, donc, tenna-d azul, bonsoir Dda Muḥend, bonsoir a Myriam. Voilà, bonne habitude. Umbeɛd Maziɣ, azul a Dda Belqasem, ce que je peux dire, c'est triste de voir que les matchs de la Champions League africaine au 5 juillet, malgré que le 1er novembre est connu pour être l'un des plus anciens. Akken akken a Maziɣ, timlilit-akini, donc le match de la Champions League, mačči 5 juillet, di le stade n Bgayet, donc di le stade l'Unité Maghrébine. Voilà. Umbeɛd, voilà, Myriam tenna-d, enfin une conférence de presse qui met au point les interrogations des supporters de la JSK. Tanemmirt-im, Mister Makis Oiben. Azul a Dda Muḥ, azul la famille, azul, Mister Makis Oiben. Abdallah Djadoum yenna-d azul, voilà, Myriam, le son est excellent, tanemmirt-im. Naṣer, lɛeslama-k a Naṣer, acḥal akka ur k-id-nesla ara. Dda Muḥ, le son, il est bien, i d-yenna Abdallah Djadoum. Ṣeddiq yenna-d azul a Muḥend, afud ameqqran, le son est bon, tanemmirt-ik, azul fell-awen akkit, lɛeslama-nwen. Maziɣ, c'est beaucoup plus bon de voir que l'administration du club a choisi le stade Amerraḥ n Tmazɣa comme stade de la Coupe d'Afrique. Ben, tant mieux, c'est, ma yella iɛǧeb-ak wayakini. Voilà. Myriam tuɣal-d tenna-d, j'espère que tout se passe bien, sans coupure ni de connexion ni d'électricité. Il y a une chute de tension de temps à autre. J'ai eu bien peur qu'il y ait une coupure d'électricité, donc de la connexion, donc l'émission va s'arrêter. Voilà. Umbeɛd, Myriam tenna-d, ces supports en bois qui sont considérés comme déchets, c'est du bois, ils peuvent être réutilisés, valorisés, oui, mais dans le cas présent, c'est que le livreur de l'eau minérale impose le paiement de ces supports. Donc, il a décidé d'imposer, ce qui a amené les grossistes à augmenter le prix du marc d'eau minérale ici chez nous. Les gens vont découvrir demain, après-demain, peut-être que cette marque a augmenté son prix de l'équivalent de 1 dinar, 10 dinars 50. Voilà. 15 dinars, 15 dinars, voilà, 15 dinars. Voilà, normalement, Normalement, voilà, c'est tout ce que je peux dire, ce que j'ai noté ici. Pour Naji, le cigogneau, il est toujours là. Il refuse de s'envoler. Voilà, il refuse de prendre son premier envol. Donc, yiwen ibelli reǧ d amecṭuḥ, i d-ilulen melmi kan, srifgen akk waytma-s, sin waytma-s, netta yugi ad yesrifeg, nettwali-t dagi d lǧar-nneɣ, yugi, yugi ad yesrifeg, yemma-s trezzu-d, tettawi-as-id lmakla, heureusement, voilà. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim, ma ulac ad nruḥ ad nkemmel les vidéos i d-nesɛeddi, les vidéos i d-nhegga, ladɣa mazal ur d-sɛeddaɣ ara les vidéos-nsen di ttawil n Kabylie News Télévision. Donc, ilaq ad tent-id-heggiɣ, ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, ma tebɣam ad twalim d acu i d-yenna, donc, Hubert Velud. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad neqqim ciṭuḥ, ad rnuɣ ciṭuḥ yid-wen, ma tessawlem-d d lɛali, ma ulac, ad nwet ad nɛeddi. Tanemmirt-nwen. Surfet-iyi, il y a un problème. Nettqellib-d le son, la musique.